O Sojuzi e Romengoro sar političko subjekti ki Republika Makedonija, taro 2006-to, tani ki koalicija so VMRO-DPMNE i vodečko partija, tari bari koalicija baši pošukar Makedonija. Taro adava periodi, ake derš berš, sar barabar sijam ki koalicija, em barabar probinaja te podobrinaja i generalno situacija ki Republika Makedonija, posebno bašo Roma, soske o Sojuzi e Romengoro tani romani politička partija. Bašo akola 10 berš o Sojuzi e Romengoro pridonesingja but baši pocvrsto em postabilno koalicija te ovel ko nacionalno nivo, numa sine le em pli programa, ple principija ko butikeribe so sine sas taro interes bašo Roma. Sar so džanena, o Sojuzi e Romengoro si parlamentarno partija, ake šov mandatija sar amaro prezidenti o Rajo Amdi Bajram si deputati ko Makedonijakoro parlamenti. Palo odova ko 2008-to, za prvo puti ki makedonsko istorija, odova so nekaske sine sas suno em želba, ulo vozmožno em realnost bašo Roma ki Republika Makedonija, o Sojuzi e Romengoro astargja than ko Ministeriumi baši pravda em sine sas amen zamenik minister baši pravda. Jekh celo mandati. Ko 2009-to berš osvojingjam i komuna Šuto Rizari, amaro Rajo Elvis Bajram ulo gradonačalniko. Palo odova but pozicije o Sojuzi e Romengoro astargja ki centralno vlast, manuša kola khuvge ko institucije, em kerena buti bašo interese Romenge. Me ko početko mangava te vakerav kaj akaja partija, sar svako puti, o interesija em o fokusi čhigja sar te šaj te podobrinel i situacija bašo Roma, generalno ki celo teritorija ki Republika Makedonija. Amare principija em amare založbe ko svako izborno ciklusi, ko sa o izborna pregovorija sine bašo pučiba so i ko interes tari romani zaednica. Em za prvo drom šaj te vakerav kaj o institucije pravde pe udara bašo Roma, ko nacionalno nivo upralo 150 državna službenikija taro Sojuzi e Romengoro si vrabotime, kerena buti ko razne institucije, ko razno thana, ki horizontala em ki vertikala. Odova dikhela pes ki realnost, em pakjava kaj odola manuša so kerena buti ko odola institucije tane servis bašo Roma em bašo lengere potrebe. Spomningjum o funkcije so Sojuzi e Romengoro ko akala 10 berš isi le, počmindoj taro deputati ko Makedonijakoro sobranie, palo odova zamenik ministeri, prvo sine sas, sar so vakergjum, baši pravda, a akana ko duj mandatija tano zamenik ministeri baši trud em socijalno politika. Gradonačalniko ki komuna Šuto Rizari ko duj mandatija, direktori ko Ministeriumi baši edukacija em nauka, direktori ko Gradsko trgovsko centri. Za prvo puti uspeingjam ki komuna Gostivar te vrabotina doktori Rom, so prethodno na sine sas ni šajdipe ni kadar, akana isi amen em ko zdravstveno nivo doktori Rom, kote kerela buti bašo sa o građanja em pakjava kaj posebno dela arka em pomožizla bašo o Roma tari odija komuna so avena. Isto šaj te vakerav kaj sijam unikatno, na samo ki Makedonija, numa em podural tari Makedonija, em ki Evropa, so prvo puti tari amari partija, so amari založba, uspeingjam ko Gostivar te ovel amen em sudija Rom, ko osnovno sudo taro Gostivar. Palo odova phravgja o udara o Sojuzi e Romengoro, posebno e ternenge, ko 2012-to berš za prvo puti ki istorija taro romano političko sektori, ko formalno način o Sojuzi e Romengoro phravgja o udara em kergja možnost o terne te organizirinen pe em trujal o formalno kongresi te selektiren po prezidenti, po prezidentiumi, javera organija, em slično, em akana isi amen jekh formalno unija, kote o terne lena jekh but važno rolja, šaj te phenav, ko kreiribe tari romani politika. Amari koalicija ačhola sar so sine sas dži akana. O pregovorija tane ko tek, numa o Sojuzi e Romengoro isi le pli programa, isi le ple aktivnostija, em ka insistirinel sa akala proektija, em amari vizija bašo sledno štar berša te ovel delo taro akala pregovorija soj tane ko tek. Angli amende šaj te vakerav kaj ka ovel jekh but važno periodi, soske, sar so džanena o građanja, amen isi amen ake duj berš političko kriza, em odija kriza me pakjava kaj ko 11 dekemvri ka agorkerel konečno, em ka šaj o plani bašo razvoj, em amaro sar političko partija, em e koalicijakoro te džal ponaodorik, em o razvoj te anel pe ko than. Numa šaj te phenav kaj rezultati tari akaja političko kriza so si akala duj berš, amen seriozno zaostajinaja ko sa odola aktivnostija so valjange te oven ispolnime ko akala duj berš, odoleske pakjava kaj ko građanja, ko amare členja, simpatizerja, ka ovel amen razbiranje bašo lengere potrebe, numa akava periodi si amenge but važno, panda jekh drom te sikava em te ana o rezultatija so prethodno angem le sar političko partija baši zaedničko koalicija, za da šaj o razvoj e Romengoro te produžinel ponaodorik so pobaro tempo, so pozasileno tempo, za da šaj te ovel amen pobaro razvoj ko vrabotuvanje, pobare rezultatija ko obrazovanie, soske o obrazovanie em o vrabotuvanje tane duj pučiba kola tane but tesno povrzime, trujal lende i edinstveno sar šaj te podobrina amari situacija. Šaj te najavinav kaj ki komuna Šuto Orizari o najbaro problemi soj tano aktuelno akana bašo ginekologo, so ake pobuter berša nane. Konečno Ministeriumi bašo zdravstvo akala dive sključingja dogovor jekhe doktorea, jekhe doktorea em leske si osigurimi specijalizacija pokindi tari država, em pali leskiri specijalizacija, leskiri obvrska ka ovel te kerel buti ki ambulanta ki opština Šuto Orizari, em sar šaj te konečno te phanda akava pučibe kova isi seriozno problemi baši romani zaednica tari odija komuna. I ambulanta isto i planirimi te ovel renovirimi so najsovremeno medicinsko oprema, sar odola javera ambulante so ko akava periodi sine sas opremime em renovirime. Ko plani amenge te gradinel pe kulturno domi ki opština Šuto Orizari, te ovel amen than kote i kultura, i romani čhib, em sa odola javera bitna elementija soj baši razvoj e romane identiteteskoro, te šaj trujal akava kulturno domi ili pa akaja kulturna institucija te šaj te džan ponaodorik. O najbaro problemi soj na samo ki komuna Šuto Orizari, numa em ki celo država, bašo sa o zaednice, posebno bašo Romenge tano vrabotuvanje. I opština Šuto Orizari kergja prostor ko urbanistički plan, obeležingja jekh prostori kote valjani te ovel industrisko zona. Amare prioritetija ko sledno periodi ka oven fokusirime trujal i amari programa, so i tani gotovo bašo akala sledna štar berša. Me na mangava pobuter te vakerav baši amari programa, soske panda kedaja taro građanja em taro amare simpatizerija predlogja, sar šaj te učharel sa o pučiba soj taro interes baši romani zaednica, em naskoro odija programa ka ovel dostapna. Me ko agor mangava te upatinav jekh apel dži ko sa amare členja, amare simpatizerija, em posebno odola soj panda nane politički opredelime kaske ka glasinen ko akala izborja. Sarine te ova svesna, em te podržina i opcija kola 10 berš sikavgja kaj o Roma šaj te oven ednakva javerensar, šaj te oven delo taro sistemi, em šaj te oven delo taro političke odluke, em taro kreiribe o javna politike ki država. O apel tano te ova aktivna em ma te dozvolina javerenge, kola ko prethodno periodi na sikavge ništo e Romenge, em mangena te usporinen ili te ačhoven akava razvoj so akala berš, akala 10 berš sijam sine svedokija so desingja pe barabare koalicija taro VMRO-DPMNE. Numa angli amende isi periodi kote ka ovel, šaj te vakerav, but važno, em odoleske očekujnava kaj em akala izborija ka nakhen ko demokratsko duh, em ka šaj te obezbedina povtorno i vlast bašo sledno štar berša, za da šaj o razvoj te produžinel e Romenge.